Use your right hand. Warahmatullahi wabarakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya November 15 tarík, 2025. Allar hañsé añára hámica cúkuriya gorí de ó manúic ugínoré, ze maincé niki endilla ekkán mochúr zobanar mazé imanor uore amoloré sóilte endilla hoctó niki zobanar mazé mehénnot gorí BRCG ekkán endilla madrasa banai diyé, ze madrasar mazé niki din Islami zahér gorí eri faijjé. Ere bútottún añárar kela madrasar mazé uggwá fua, tar nam Ariyan na? Ariyan, right? Ariyan. Ariyan, ibar nam óilde Ariyan, ibar bafor nam óilde Muhammad Ayub. Alhamdulillah, tañí añárar madrasa study goijjé dóra, hezo foijjé madrasa iyanot, moton foijjé madrasa iyanot, alif lam, abar alif lam foribar céc goijjé de har kelasor mazé, añárar Hafiz Salim báir kelasor mazé. Iyanolla bafe bout kessú, bout tiar mamala gorí ainné, bout tiar, 150 fonde pizza hái fare de, pizza gorí ainné. Allar niyamot beci beci cúkuriya. Endilla fuain dóre hába de iyanor mazé, Allar nobi hoiyé hába de iyanor mazé beci sóab degán. Ar uggwá fua Arfat, mashallah, incredible. Look, look, very small, very small, right? You know what he did? He finished the holy book. Allahu Akbar. E fua ibáye dui moto siyara furai, ekbar furai hezo, mashallah, Hafiz Zakir kelasor mazé, arekbar furai moton Hafiz Zakir kelasor mazé. Ehón alif lam faiyé de kisora fua bái. Ibar nam óilde Arfat, bafor nam óilde Muhammad Ayub. Te iyanolla duwá fua incredible, duwá fua beci short time or bútore, ar uggwá fua alif lam faiyé, uggwá fua Kuran faiyé, iyanolla bafe beci beci pizza gorí ainné fondolla. Añára beci beci Mosjide Nobir moidde Kuran no foran, Baitul Haramor moidde zaiyóne, Allar gór Baitullah zaiyóne Kuran no foran, yián toufike nosibor moidde no de kiyá? Allah pake Kuran ibá, ibáye kucíc no goré de tallai, zani no fare, hísabe fori no fare de. Ayub bái alhamdulillah kucíc goijjé hísabe, aziya nizor fuain loi gorbo goríyone, fohór goríyone, aziya nizor fuain dóre Kuran forat di faijjé. Allar góror moidde, Allah Rosulor góror moidde zaiyóne Kuran forat di faijjé. Toi hás gorí Ayub báiyor beci mehénnot asé. Ayub bái cúdu eçé president hísabe no, madrasa hás gorí zetobar fuaindóttu céc ó, Kuran céc ó, alif lam céc ó, siyara céc ó, etobar Ayub bái special fuaindólla nasta ane. Yián loi buli Ayub báiyor Allah pake monor acá dilor acá fura gorí douk. Amin ya rabbal alamin. Ayub báiyor family re hás gorí Ayub báiyottún beci acá ókkol asé, añára bout fúnni de asé. Dinor hédmot goríballai, eçé no, Bangladecót ó eilla mosjid madrasa gorí diballai Ayub báiyor dilor moidde asé. Ayub báiyor Allah pake e acá fura gorí douk. Zedún makased hasana asé, beggún fura gorí douk. Ayub báiyor dilor acá, monor acá. Ayub báiye family loiyóne, maa bónor loiyóne hás gorí Ayub bái ze bála ham gorér, Ayub báiyor baf aziya duniyaittú hóboror moidde giyói, duniyaittú bidai loi hóborot giyói. E Ayub báiyor bála ham ín, wallahi, wallahi billahi tilla gorí hoidde, Allah pake formadde, añí automatically fua ibár bála ham ín, añí fua ibár bafor hóboror moidde foóñsai dim. Takbir! Subhanallah. Ayub bái aziya bála ham gorér, samne aró bála beci beci ham goríballai, ei fuain ínor hédmot goríballai, ei fuain ín loiyóne ek ekta gorí maa baf loiyóne, 11 Agost maa baf hándani foribar loiyóne, Allah pake jonnotul ferdosor moidde Ayub báiyore zaga nosib gorouk, amin ya rabbal alamin. Añára fottekta fuaindólla hás gorí dua gorí, to añára nizeo ki fua, mani nize ki gorí, añára cesta gorí de fuaindóre, matár uttú, Allahumma faqqihhu fiddin wa allimhu ta'wil. Añára e dua fori fori, añára fottekta sattorore ki gorí, añára fú di. Kiyá? Honnái aibólla buli cúdu matro. Cúdu matro honnái aibólla. To añára incállah, añára ó cesta goijjó. Incállah, to maa baf ó cesta gorér. To Ayub bái tará beggúne ki, komiti zará asé, beggúne ki gorér? Cúdu matro fuainnún torki óibolla, fuainnún ki ujjol óibolla, fuainnún Kuran Córif foribolla. Kiyá? Amerikar moidde zodi protistan yián zodi no táke de óile, fuain hálak ói zaiboi, fuain nosto ói zaiboi. Yián Allah buli óne, komiti ókkole, ustad ókkole, beggúne mili óne fuaindóre ki gorér? Cúdu matro Kuran Córif, dini cíkka dibolla buli ki gorér? Cesta gorér. Incállah añára cesta yián kiyamot foijjonto zari tákibolla Allar hañsé añára dua goijjó. Te añára fottekta satro ókkole dua gorí. Acá gorí onora beggún bála tákiban, susto tákiban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. One piece, one piece. Open another one. Open other one.